Bâtie dans un quartier mature de Sillery et réalisée par Menuiserie Rangé, avec la collaboration de la firme d'architecture DG3A, cette maison s'intègre parfaitement à son environnement. Pourvue d'un garage double souterrain et d'une grande terrasse extérieure, cette résidence est définitivement d'une qualité supérieure. L'intérieur est gorgé de lumière grâce aux nombreuses fenêtres et les matériaux choisis travaillent en harmonie avec toute cette clarté naturelle. Grâce à un travail méticuleux de l'entrepreneur, cette nouvelle construction répond à tous les besoins d'une jeune famille.